Principal den nos maneho di labor ta duna atencion specifico na Departamento di Inspeccion Laboral. Cardinal pa e exito di nos maneho laboral, e ta importante pa garantisa cumplimento y enforsa cumplimento cu nos leynan laboral. Awe den e sala di Ministerraad nos a ricibi nos inspectornan laboral acompaña pa director interino di Departamento di Labor cu a haci entrega na nos na Ministerio di Labor un plan di implementacion pa modernisa pero tambe fortifica y empodera e Departamento di Inspeccion Laboral. Cumplimento cu leynan laboral ta importante. Pa garantisa esaki, nos mester ekipa y tambe aprecia y balora e Departamento di Inspeccion Laboral. Na juni 2025, mi persona a ricibi un evaluacion cu a wordo haci door di Inspeccion Laboral Hulandes cu a evalua nos sistema y tambe nos Departamento di Inspeccion Laboral na Aruba. A produci un rapport "Modernisering arbeidsinspectie op weg naar betere handhaving van arbeidswetten". Den e documento aki cu nos a ricibi tin 25 recomendacion con pa nos modernisa y eleva inspeccion laboral pa garantisa cumplimento cu ley laboral na Aruba. Riba peticion di Minister di Labor, di mi persona, a haci un peticion na Departamento di Labor pa entrega cerca nos un plan di implementacion con structuralmente nos ta bay implementa e 25 recomendacion aki. A ricibi for di Departamento di Labor cu sosten di juristanan, sosten huridico cu nos a provee, a ricibi un plan di maneho con nos ta bay ehecuta esaki. Awe nos a ricibi den sala di Ministerraad e plan di implementacion aki cu tin como meta pa garantisa cu e organisacion interno ta eficiente, pero tambe e visibilidad di inspeccion laboral, pero mas importante tambe e colaboracion cu otro departamentonan, y nos a haci compromiso tambe cu nos ta agrega sosten, apoyo huridico na Departamento di Inspeccion Laboral pa garantisa tambe cu den futuro cercano por impone tambe multa y sanciona violacion di ley laboral den structura economico di nos pais. Nos ta sumamente contento, nos ta sumamente agradecido, pero mas importante, nos kier duna trankilidad na locual cu ta nos empleadonan, na esnan cu ta participa economicamente na nos mercado laboral, cu leynan skibi cu nos tin den nos pais, cu manehonan skibi referente na labor pa proteha un grupo importante cu nos empleadonan, tambe wordo cumpli cune y tin supervision estricto y tur esnan cu ta viola nos ley laboral lo bay wordo sanciona. Nos tin diferente plannan, proyectonan cu nos ta bay anuncia den di corto. Awe ta e prome paso na momento cu nos tin e plan di implementacion den man y nos ta bay garantisa cu esaki wordo ehecuta pa beneficio di nos empleadonan. Pa nos importante, cardinal di nos maneho, garantisa cu inspeccion laboral wordo efectua adecuadamente pa garantisa cumplimento cu nos ley laboral.